Vous venez de marcher sur le câble d'alimentation et votre appareil ne s'allume plus. Plutôt que de le jeter, je vous montre tout de suite comment le réparer. Démontez la tête de la prise. Ensuite, on enregistre cette vidéo pour ne pas oublier cette astuce. Coupez le fil endommagé à l'aide d'une pince. Dénudez le fil. Remettez le fil en place en serrant au maximum. Vérifiez que le fil est solidement maintenu. Profitez-en pour vérifier les autres fils. Remettez le tout en place. Revissez. Abonnez-vous. Refaites un essai et le tour est joué.